Sopite, sa behseh na thingphung lim noiya kaga kichol e. Fan ho ikimutsah jongle, kisei ding ham, fan ho khu ahung sot tengle luchang nat ho um jin. Tulai tah a nom pen vang chu thing lim noi, thingphung lim noi hi nom pen ahi jenge. Ka umna ma hi network ahung hoi jeh a hi live kaga bol e. Live ho a ga kihou ga bol jong hi thanom um jin, network hoimo behseh jeh a. Tulai dih dih hi network hi theilou. Nang banga kanungsi um ponte. Gamla na um abang jenge. In vel, in vel ti ding ahi jenge. Sa behseh jenga. Bena Guite, he pu gamla na um bang jeng. Keiho hi in vel iga potdoh le gamla hi jenge. Sunday ni a lou na che ham mo sopi? Lou ahipoi e. In vel dunga sat thuh le lum behseh na lim kahol e. Thing noi. Keiho in lang hi ka umna kong mu hi neokhat. Kal 20 ham, kal 20 iga che jongle thingphung lah hi pai jeng ahi te. Sat behseh jeh a chu thing lim noiya kaga kichol e. Guitar um le mau mau thei a, ka guitar la sedoh tan. Tiri, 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 tiri. Chungtuni sa. Sunpha, Nenem Chiru, sunpha, nang jong sunpha. Sunday ni le hin katoh gu jouse, Monday a pat Saturday gei na kitoh, thil kidop, thil kipoh ho hi Sunday ni le hin hung khongdoh ji a, kakhop set set ji hi, kanat chet chut ji, kamoh lel, kamoh lel jeng ji. Vai kakon jom louva ahile tahsa hi na pai jeng ji. Tiru, tiru. Aya. Jingkah le la exercise kijou ji lou, ilupna a kibol den ji ta. Na hiti toh vanga itahsa la, ivet ho la, kum thei mong mong lou kalungdong ahi ta hi. Mi vet dinga hi anomsapi natong lou, ulsoh kha lou kibang e. Eihila dammo tilouva, gamva, thilpoh, lou kon, vai kon, sum lo, sum le pai hol, all round kibol jeng hi. Vanga itahsa hi natong mi dinga vang aha e. Tahsa thao behseh hi. Iga kipoh jangkhai thei ahile anom in. Tua kei jong hi exercise ngai mong mong hin. Exercise lang hi kaha jo kit hi. Na kitong, gam kivah ahilou le phat seh a hi kichol lou hel a, kiji kihi a, natong kihi vang a hi. Thei ji lou hi. Seipu Misao, sopi ipi nabol ham? Lima kakichol ahi. Sa behseh na in vel a, in kom a, thingphung lim noi a kaga tou ahi. Vot lheng jeng anop dan, AC, thinglhang AC ti di ahi. City sung, town sung dung ho a jeh le min AC ho ahilou le fan ho, ipi ipi ho amanchah ahin. Thinglhang a cheng ho dinga chu, in hon ahilou le in vel dunga chu iga potdoh ahi jong le hui theng a, thingphung lim noi a chu nopna um jeng ahi. Kei chu la lou a nom ham kati chu. Hoiya tuni sansan a lou kikon di ham mo in ti ei le. In dunga i um le sa behseh dinga lim lah lah kihol ahi. Kana che chu jeng e. Ipi taong Chocos Gamer, apani Naga asa. Apani Naga asa. Ipi pao, Milong pao ha, ipi ha. Neo laiya exam kibol a Hindi Manipuri ho kihet thei ji lou. Question le nam banga. Hui lang ipi pi. Nang banga kanusi. Hoi lang lang iti hi nange. Ka lungsetna themthu ho, kanan mang tange, alija. O, ka deilen, ka lungset ka ngaipen. Nanga Chocos Gamer kiti a kona hi ipi hung um ahita. Hai, so kiti in i khoi le le hi thi hi. Set footer. Oh, hung doh tai. Agren. La sa utin, kihoulim utin, la sa thei jong le sa utin. Ka guitar ga pha le vang thu le la jong ga me me thei hin. Ho jong kihoulim ding, la jong sa ding. Network hi hoi ji le live ho jong hi phatah a bol a, thu le la a kimanchah khom di hi kinom ji hin. Live ho ga bolna dinga network asuhsah ji lou jeh a hi, hoi pou a hi, live lang hi ha kibol ji lou hin. Jong le network hoi hoi na ji bol bol ji diu hi. Where you from? I'm from Kukiland. Thinglhang Kukiland. So, Coach Gamer. Thingphung ling noiya i um a, hui jong hung um a, hung vot silsil le, tahsa jong hung nom doh in akilip dom e. Tulai ma hi asat hi iti sei ding ham, nidang phat dang sat toh kilou behseh hin. Asat hi kihul tho ahi jeh in thoh hah lheh jeng in. Mol le lhanga huisi langin kum lhun ding lunghel aum e. O lunghel nang, vo lunghel a nai, genthei silung na dammo sah in, mitin hinkho na genthei sah. Um e. Nagaland se ho? Nahi, Nagaland se nahi hai. Kukiland se. Please subscribe my YouTube channel, please. Zarur karunga bhai, Abdul Hanan Hanan. Zarur karunga. Subscribe bhi karega, like bhi karega, share bhi karega. Paisa milne se to sab kuch karega. Na nan gam u hitam, hoilang lang na gei gam u hitam. Hung lut kit loi loi tao. Kipha um e, Seipu. Seipu nang hila hoilang ho nahi tai mo? Brother Seipu. Lungset chulou. Kei vang chu het diu khat chu la ka ngailou kah le, kei ka u jeng, ka mau jeng hi, johsah tabang khat kivei ti ding jeng. Jani ka natoh tu kah la, sopipa ka upa kichenna golvah kin jeh a, ni ni, ni thum lang ho hi vai kon lou kihi ahitan. Jani Saturday ni a, athah beh a natoh ga kipat kit chu, ka pum changa ka nat jeng hi anom hi. Natoh toh le tham kiti jong hi phatah a ibol jom a ahile anom in. Nikhat ni ni ham ga kijih niam lou ahilou le tong louva iga um khinga ihung ihin toh pat kit khu. Iti sei dam itahsa hi anom lou khat um ji. Kei Makok Ching ho kahi e. Oh, apha e, apha e. Tia hi ga kihet tutu jiu le. Mihem chu seithei pon, chedoh vadoh na, kin le dong ham phiam khat um jong le, ga kisuhto na thei khat dinmun khat jong chu um ji hin, chu ho a chu ga kihetto ahile. Tulai chu, chu social media khang ahi tah jeh a chu kihetna bailam hin. Mun khat kin le dong khat na iga kisuhto ahi jong le, kihetto na bailam. Kihetto jal a chu, hiti ho a platform ho, YouTube ho ham, Facebook, WhatsApp ho banga toh akingailu tah a ikihoulim to ahile, ikimuto ding jong akingailusa ahiloule akihethemsa tabanga kium ahile chun anom a anom hi. Ajeh chu kei hin, kei jong hin kahina mong mong a hi, kajinei masang kiti le, kajinei masang a hi vah hat ahiloule khol che hat, vah hat ho kana hi in. Hia chu, kachedoh, kavahdoh na ho a jong chu kei hi iti sei ding ham. Kam tam jeh jong chu hinantin mi kihetpi di hol tah mihem khat kahi. Mun dang kho dang a kakhol chena dung banga jong kahet lou umlou. Khol che a hijongle, kot kihonna jouse a chu lut jeng kahi in. Hitia chu mi kahet lou. Ken kachepi le kagel pa chu hile, mi khat chu ihou a, ahi a hiting, aman jong ihou a, ikihoulim teng le kihe ding ahin, hiche chu mi tampi kisem. Tila chu kajinei masang ho a chu kaloi kagol ho ahiloule kavahdohpi ho jong alungdong jiuvin. Mihou lang hi kapontho jin. Tu langa hi ji ahin kinei a, toh le tham a hung kiboi a ahile, iti sei ding ham, hoi pouva, vale le na khol che ho jong um thei talou. Hiche jinei masang hinkho le jinei jou hinkho chu hung kikhe ji ahi ti chu ihet soh kei u hin. Loi le gol toh kivop lai a, khosung dunga margin ham khat ahung valut na ahijongle, kadoh jeng hi, koi hoilai kona nahung ham, hoiya nalhun ham, hoilai nage ham, nagena, natouna kituh ma hinam kati a question kabol jeng. Kaloi hon eidai jiuvin, koi koi jong hi nagepi thei a, koi koi jong hi nahou jing thei ham, eiti jiuvin. Kajinei masanga inpi a kium lai a, ka room jong neocha khat, lupna seh seh, jalkhun seh seh adol ahin. Ahivanga chu mi kapuikhom ji, kakijam pel jing jiu hi, lupna chu sat lai dih dih le chun kajalkhun jong chu neocha, mi khat eichang seh lupna ho ahin, ahivanga chu mi li mi nga cheng noi langa mi ni lum a kijam pel a, hitia chu kilum khom a hi khat jeng chi a hi tu gei amaho jong hin eisumil thei lou. Loi le gol pha pha ikisem hatna ahiloule, hitia chu ikihoulim jing a ahile, tua dih dih hin tila chu. Sonam, hello, hello, hello. Sonam Kongari, hello. Kasei ban chu ga kisei kit le, hitia hi tulai dih dih hi tila chu ahile phone kiti ho jong, smartphone ho jong umlou hin. Walkman ho po, ahan tah, ahiloule akul tah kihi lou vanga chu, hiche lai khang chu ana kimang man ahi jeh a chu, phone ho jong umlou, camera hitia roll a meh ho ahi jengin. Atua ahile loi le gol kisem dan jong abai a bailam hitai. Khangthah hon jong tua hi phatah a ana kihetto uva ahile Facebook ahiloule social media ho a, YouTube ho, Instagram ho, ti manchah thei thei ahi. Abai a bailam hi tuna kihoulimna jong hi. Tila chu hile, mi toh kiha hetto nom, loi le gol ihou nom a le chun va hat ding, khol che hat ding. Chia chu kei jong va hat, khol che hat tah mihem kana hi. Kei hina chu vah vah jeng thei khat kana hi. Nang banga MC. Lasa mau pon khat kihi a chu. Amau toh hin kikop kop ji. Chomkhat kaga kijam chu kamit apom mi nge. Hello, hello दोस्तों, भाइयों और बहनों, सब ठीक है? आज का मौसम तो बहुत गर्मी है, इसलिए पेड़ के नीचे बैठ के आराम कर रहा है। गाना भी गाएगा, बात भी करेगा, क्या क्या करेगा पता नहीं। बहुत गर्मी है, इसलिए पेड़ के नीचे आराम से बैठ के बात करना है आज तो। आज तो संडे है, क्या करेगा, काम नहीं है। Hindi pao ho a jong het kham kham ho ahi, hitia hi khantou machalna ding ahi, vlog ho jong, video ho hin sem ding ti hin, Sante pao vang chu upai kanei be ji, khat toh mo kidai dai a mo kihou hou chu ahile, anom ji nan iti sei ding ham, phatah a kihou ding hung hi teng le, Sante pao hi, kai khat Hindi vang hi ilunglut ji ahi, kimo tho tho ji hi. Sante pao a, chi a, tila, sipai IRB khat in, ai kakisuhto hon a, kakihou lim lim hon, na in ho hoilang ham, hoilang ham ati a. Ken jong a, chunglang peh kako a, sorgo da katipeh le, nui lih dih chet ne. Atot ahi sa, ahivang kei chun Meitei pao suhsah a kahet lou jeh a chu a, sorgo da katipeh. Ama le nui thi koh koh jeng, ei le kinui e lou. Milong lah ho a ilhat jongle tamjo a Meitei pao kiham an hin. As khatvei jong chu mun khat na, tila vendor kiti ho a kitou. Kaloipa, kaloi khat jong chu kei tabang ahin, keini chu Meitei pao kilhasam mama. As kaga don khom u, neh le don kabol u le, nungah khat, hiche vendor neinu achanu, nungah nu chun vai an ju. Vai an ju chu as, kaloipa hung chu ti lunghan. Namse asah val a hung kisen a, san giturum nam thi e. Hei, ama jong chu la, vai jut nu jong chu nui ding ham, nui lou ding ham, ma a jeng hethei lou. San giturum nam thi e. Ama chun bong e, anamse e, ti kisa dan hi a. San giturum an ti e. Chia chu tua hi, san pao na kilhasam jong hi kipuna lou ahitai. Amaho toh hung kigal uva pat ahi. San pao kihet lou jong hi khoh kisa talou. Tila chu kiboi tho ji hi a, tua hi i kikol khen phat uva hi. Amaho jong kimu talou. Amahon jong eiho jong eimu talou. Chia hi na vah sel. Milong ho jong hi Hindi pao ham, eiho pao ham a, i nop nop a hou hou ding hi bou. San pao hi man man lou ding ti hi bou. Kahet lou toh ken na vah kasah dan ho. Hei. Aban jongle network ahung hoi seh a chu live ho jong ahithei sana in bol diu kasei banga chu Hindi pao ho a jong het kham kham uva chu vlog ho jong hin bol ji ding ti ahin. Natong mi kihi jin igel jouse hi akitahso jou ji pon, ilungthim a igel hi atam mama jin, ahivangin phat ho hi iti sei ding ham, ahin kihomtoh jou jep ji pon, hijongle in vet vet diu. Live jong hi network hoina mun seh a hi on pet seh a hi hin kibol ding, ikihou mat mat jing diu. Thanom tah a pan ilah khom jing diu ahi.